Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ól, hóborolla entezar goródde bái ól? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 15 tarík, 1 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Amerikaye de asé Iranoré hondilla gorí sibot mazé rakí zulum gorér, hondilla gorí de asé nuksanot félar, Iranor awam de asé hái nofarí moribólla bóli, Iranor hókumot hái nofarí moribólla bóli héndilla pelain ókkol banaiyé Amerikaye. Zeén niki larái gorí maribár agottún taráre eéne wáicca mari félai yián hoói hoói de asé gorédde. Ela eén hoilé ki? Ki hoilé hotá ekkán nái. Foóila cúrut mazé de asé Amerika edde Israel miliyóre de asé aam maincóre botkai diyóre hártal goráiyóre de asé Iranor hókumotor uldha de asé boyan ókkol dibálla, ar de asé Iranor de asé dhoóñr dhoóñr ofis ókkol, héndilla netagiri táke de héndilla gór ókkolóre zali furi sai gorí diyóre de asé Iranor hélaf hókumot loi awam loiyóre bazai diyé de yián ekkán de asé kamiyabir sáte óde óigiyoi. Arekkán óilde cyber attack. Cyber attack ibá de asé teknoloji loiyóre zedún Iranot mazé kompiuthar loi ham goré, kompiuthar loiyóre de asé ham sala foré de héndilla teknoloji zeto kisímma asé híinoré de asé attack gorí zam gorí diyé, kintu nofaré. Iranor hókumot yáttun aró hoek gunná dhabol Iran Amerikattun aró cíyana boni giyé goi. Cyber attack gorí aró kessú gorí nofaré, kintu borpur kucíc goijjé. Foóila cúrur mazé bank bon. Yar baade de asé zeto kisímma haskarbar de asé kompiuthar mazé asé de ín beggún bon. Iranor mazé de asé karónor tar loiyóre de asé relgari sole híin bon. Beggún motamuti de asé zedún kompiuthar loi ham goré beggún bon gorí dil, kintu alhamdulillah Iran de asé yáttun aró dhabol trapal gunná de asé Amerikattun aró cíyana óiye de asé duniyar muúntun zahér óiye. Accá, hári zaóbu. Ehón Amerikar de asé ziín bera jaáz ókkol de asé fanír mazé de asé bicáiya airport eri. Ek hotái buz, fanír airport. Híin de asé Iranor de asé doriyai bordaror mazé aái nokol mari tíaiyé. Yar baade zedún Amerikar de asé bes ókkol musolman decót mazé asé beggúnoré high alert táite hoiyé. Yar baade Israile de asé aam manúic beggúnoré de asé húciyar, tuáñra de asé zette niki sairen bazibó decór bútore, tuáñra beggún meçir bútore, gañtor bútore góliba goi yián hoói de asé elan goijjé. Yar baade de asé Netanyahu ehón Israilor zobinot mazé nái, háwar uore de asé pelen loi gúri gúri táikke. Óite fare honó decót lamibói. Ín kiyá ór? Amerikar de Iran de asé larái bazíle hondilla bazíbo de. Mucór larái de ekkán fúçe de fúçe de guçún guçún dhum dhum dhum. Matár kual báñgile báñgó goi, montor de asé cíñot foille thum thum fúçe de, yá yó héndilla fúçibo de oinno dec loiyóre. Larái yó de endilla noó. Théngari loiyóre, hátiyar loi, guragara hátiyar loi, bom loi, mizail loi, ín loi noó. Ín de adá solibó de sirif mizail edde de asé, háwar uore de asé, ki nam hoó de asé, drone loi solibó de. Ibá alok sistem mamela. Kiyá fura duniyar super power takot Amerikar loiyóre Iran loi bazibó de. Iranó hom noó, Amerikao hom noó. Amerika zeén sual gorér héen juab Irane der, dir. Bad baki boli duwa dóille honó uggúa tá háribou, ín foro hoói faijjúm de. Kintu ehón bokabokit mazé, háñbat mazé, borabor dunúa foinna foinna boli. Te añára de asé yiáno sinta gorí de ekkán musolman decór bútore eén ekkán super power tokkor dibolla, ekkán super power no, tinnán tinnán super power ekku fúañti Iran ekkán dec. Tiyar hoódde yián de asé beci dhoóñr hotá. Amerikaye barbar hoór, "Tui cylinder of, cylinder of, cylinder of, añár hotá man, añár hotá man, telgín aññí ekká tor tellín loi zaigói faribó, añár hotá man." No manodde óile endilla gorí maijjum de, maille mari fari de, mori faijjum de. Tor hotáre maintam no. 560 bosór óiye hoóde, ar tor hotá no soledde. Tor dholar añár decót hono dholar deké de ítar óile ziyól. Tor hókumotor hotá durur hotá, tor hotá manar hotá durur hotá, tor dholar añár decót táke de, zar hátot mazé deki tar uddá ziyól. Tui ar motto aziya 560 bosór baade añár loi de asó, tui hoódde añár hotá man. Zindigit no mana dibo óilde Cíya koum, yián óilde Iran dec. En hoi hoi de asé hoódde. Yar baade de asé Iran de asé musolman dec ókkol beggúnore de asé bái bái hoiyóre hoi diyé. Ó kalma foijjó de musolman báiyain ókkol, tuáñra to añár báiyain. Tuáñra añáre de asé modot gorí faille to baat bála hotá, gorí no faródde ói tákile añár hélaf de asé Amerikar bes asé de ín estemal goittó no diba. Yián óilde kalmai musolmani báiyain hísabe tuáñrare mana gorí de. Zodi ki tuáñrar honó ekkán air bes honó musolman decóttun estemal óiye de óile, añí foóila cúrut yíanot maijjum, Amerika de Israel bad do, foóila yíanot maijjum. En hoi kúlle am hoi di felaiyé. Tóile ehón Iranor e dóñk iín dekí Israelor boittá Israel dhorai zargói, Amerikar boittá Amerika dhorai zargói, Saudi Arobor boittá Saudi Arob dhorar, Kotoror boittá Kotor dhorar, Dubair boittá Dubai dhorar, Turkir boittá Turki dhorar, zedún niki musolman decór mazé Amerikar bes asé, beggúne dhorar. Saudi Arobe de dinot dui mottó gorí hoódde, "Ó Iran bái, añí de asé tor hélaf Amerikar bes estemal goittó no diyum, tottún sinta gorá no foribó, añí loi tuli bái bái." Accá, thík asé. Kotor hoiyé de de asé Amerikare, "E Amerika, Donald Trump, tui de asé intún tor zedún militari ókkol asé beggún nelai zagói, tolla buli añár dec dóngco ói zaibói. Tui añáre basaibálla buli tore zaga dilam, tui kintu añáre no basós." Ei goto bosór giyar mazé de asé Israele de asé añár decór mazé hámela goijjé, tui ekkán de asé honó ekkán plen uçíyore de asé añár ekkán toré hámela goríbo, e hotá gán de no hos, tui neeli zagói, tolla buli ar añár dec dóngco gorí no faijjum, Irane maribó, añár hoilla uddá soler, hoilla bái zargói. En maribó, tui de asé neeli zagói, hoóre de asé Kotorottún ehón Amerikar fóuj neeli giyói. Accá, hái zama buk. Yar baade zai, ehón Iranot mazé musolman dece sát no dileyó, Raciyaye bicí sát dedde yían dehá zar. Gelde hailla de asé, 6 gónthar bútore de asé, sóuwan de asé, kargó jaáñs ókkol dhoóñr dhoóñr de asé, mal háñça de endilla hábar jaáñs. Mal háñça de endilla kargó jaáñs hoó inore. Tóile híin aní de asé, sásaman ókkol aní der. Zeddúr farer eri. Hás gorí de asé, aziya musolman dece aui sai táki faijjé, kintu de asé Raciya de Cinaiye diyat asé. Diyat asé saiyé ar motto híin ende mana feri dedde no, híin ódde thiañr bodolat mazé thiañ. Tore añí híin diyum, tui añáre uin dibi, endilla sát dedde ya. Óine náki no? Montor Amerikare ze decíne sát der, iíne de asé feri, añár mame tolla kúlla feri, ói Israel, tore de asé bol dibolla buli tolla beggín feri. Eén hoó bol dedde. Hái zama buk. Toi entezar goríba, hotúnot maramari ór, añí onoráre hóbor zanaiyum. Te ekkána gorí añí duwa din mazé táki hísafe ekkána gorí let óileyo onorá ekkána guccá bezar no óiba. Ar ó báiyain, diyan di huno, kessú báiyain de añáre zalar. Héçe adbaiccá ó asé, biyá no goré de endilla ó asé, ar boic ói giyé de endilla ó asé. Bou aindólla de asé no farer en hoódde, nizor hátiyar no fúçer en hoódde báiyain. Nizor hátiyar ibá Allah taalaye eén cúndoijja hefazotor sáte, eén cúndoijja zagat mazé estemal goríbolla diyé, aziya híbare añára gollot estemal gorónor zoriya dargúattún aró hóraf ói giyé dé. Dargúa zodi hóraf ódde tákile sulat di oin zali oin óile fúai fare. Montor ibá oin ódde fúaibar kabeliyot nái dé báiyain. Becá bicí báiyain de sual ókkol gorér. Iín juab dibar añáttun hé thaim iín nái, hás gorí Bangladecóttun bicí gorér. Tóile onorá nizor hefazotolla, nizor hátiyar uore bála zagat estemal goríba, bála sis háiba, bála gorí gúm zaiba, ratiya mobail no sibiba. Sibódde óile onoráttuno ya ziín zetará duk far, hítarar dóilla onoráttuno duk faa foribó. Ezzone de asé hoódde bouwe bóle lati maijjé dé tin goiddíye hoódde ekku mottot. Hoódde bou aindór lati kén eén zur. Eén taakot hoódde maiyafuwa táile ettún hoódde laáti mara hoódde timbar goijjé hoódde. Hétolla onoráttun de asé becá bicí kéyal diya foribó nizor hátiyaror ikká, nizor morotfuaindór de asé hímmot óille, pawar óille, e hátiyar íba loiyóre, hátiyar íba nofúçedde óile bekar ói zaibói goi. Zetaráttu thiañ foicá asé hóros goittó sór, hítara añár loi konthák goríba de, thiañ nái de ítara noó.